Eremías ta skapa. Manera nos a wak ayera, apesar di su miedu, apesar di su propio emoshonnan, Eremías a para firme, totalmente konsiente di un posibel morto ku su firmesa por kous'é. E a spièrta di e enkargonan kontra di dje. E prensnan i e pueblo di forma masha kla den Eremías bintiseis diesinku. Ma sea sigur, si boso mata mi, boso lo hasi boso mes e stat aki i su habitantenan kulpabel di sanger inosente, pasobra di bèrdat ta Señor a manda mi serka boso pa papia tur e palabranan aki pa boso tende. Sabi ku siguridat E a bisa ku si nan mat'é, nan lo mester enfrentá kastigu pa a drama sanger inosente. Eremías tabata sa ku e no tabata kulpabel di e enkargonan kontra di dje. Lesa Eremías bintiseis, dieseis te bintikuater. E ora ei e ofisialnan i henter e pueblo a bisa e saserdote i e profetanan, No sentencia e homber aki na morto, pasobra el a papia cu nos den e nomber di Señor nos Dios. Anto algun di e ancianonan di e tera a lanta i a papia cu henter e pueblo cu tabata reuni, bisando, Miqueas di Moreset a profetisa den e dianan di Isiquias, rey di Juda, i el a papia cu henter e pueblo di Juda, bisando, Asina e Señor di ehercito a bisa, Nan lo plug Sion manera ta plug kunuku, Jerusalèm lo bira montonnan di ruina, i e seru di e tèmpel manera lugánan altu di e mondi será. Akaso Ezekias, rei di Juda, i henter e Juda a laga mat'é? No ta asina ku el a teme señor i a pidi fabor di señor, anto señor a repentí di e kalamidat ku el a pronunsiá kontra nan? Ma nos ta kometé un gran maldat kontra nos mes. I tabata tin un hòmber tambe kende a profetisá den e nòmber di señor, Urias, yu hòmber di Semaias, di Kiriat-Ieramin. El a profetisá kontra e stat aki i kontra e tera aki, palabranan simular na tur esnan di Jeremias, ora rei Joakim i tur su hòmbernan poderoso i tur e ofisialnan a tende su palabra, rei a busk'é pa mata. Ma Urias a tende di esei i a haña miedu i a hui bai Egipto. E ora ei rei Joakim a manda algun hòmber Egipto, Elnatan, yu hòmber di Akbor, Algun hòmber mas a bai Egipto huntu kuné, i nan a trese Orías for di Egipto i a hib'é serka rei Joakim, kende a laga mat'é ku spada i a tira su kadaver den santana di pueblo. Ma Ahikam, yu hòmber di Safan, a protehá Jeremias, asina ku nan no a entreg'é den man di e pueblo pa mat'é. Kon Jeremias a skapa morto? Kon fasinante ta ku e saserdotenan i e profetanan, esnan ku tabata suponé di ta lidernan spiritual, mester a wòrdu reprendé i desafiá dor di insignifikante ansianonan i hendenan komun ku a sali dilanti den defensa di Eremías. Nan a trese dilanti e rekuerdo di Mikeias, ku a biba un siglo promé ku Eremías den Israel. E rei e tempu ei no a maltratá Mikaías pero a skucha su konseho, henter e nashon a repentí i desaster a keda evitá por lo ménos pa un tempu. Awor e hendenan aki den tempu di Eremías tabata mas sabí ku nan lidernan i tabata kier a protehá e nashon for di hasi un gran eror matando un profeta di Dios. E desishon final a enfatisá ku Eremías no tabata kulpabel di e kosnan di kua e tabata akusá. Sinembargo, e odio di e saserdotenan i e profetanan a bira mas grandi. Rabia i e deseo pa tuma vengansa a lanta den nan ku asina na un otro okashon nan lo bula riba Eremías ku tur nan furia, lagando e bai tabata djis un momento di alivio. pa e profeta. E no a keda kompletamente alehá for di peliger. Loke ku nos por mira akinan ta un ehèmpel kon algun hende a saka lèsnan for di historia miéntras ku otronan, konosiendo e mesun historia, a nenga di siña e mesun lèsnan. Nos por wak algu similar siglonan despues ku e fariseo Gamaliel i su konseho na otro lidernan enkuanto kon pa trata e siguidónan di Hesus. Lesa Echonan sinku, 34 te 41. Ma un fariseo ku yama Gamiliel, un siñadó di Lei kende henter e pueblo tabata respetá, a lanta para den e konsilio i a duna òrdu pa saka e hòmbernan un ratu asina afó. I el a bisa nan, Hòmbernan di Israel, tende kuidou ku loke boso tin idea di hasi ku e hòmber aki. Pasobra algun tempu pasá Toidas a lanta keriendo ku e tabata masha kos, i un grupo di mas o ménos kuatrashen hòmber a siguié, i el a wòrdu matá, i tur ku tabata siguié a wòrdu plamá i a kaba na nada. Despues di dje, Judas di Galilea a lanta den e dianan di senso i a hasi algun hende bai su tras, i e tambe a peresé i tur esnan ku tabata siguié a wòrdu plamá. I awor, enkuanto di e kaso aki, mi ta bisa boso, keda leu di e hòmbernan aki i laga nan na pas, pasobra si e plan òf trabou aki ta di hende, e lo wòrdu destruí. Ma si ta di Dios e ta, boso lo no por tumba nan, asta boso por haña boso ta bringa kontra Dios. I nan a sigui e konseho i despues i a yama e apòstelnan bin paden, nan a suta nan i a taha nan pa no papia mas den e nòmber di Hesus, i a pone nan den libertat. Asina nan a bai for di e presensia di e konsilio, regosihando ku nan a wòrdu konsiderá digno pa sufri Bèrgwensa pa su nòmber. Kua ta e paralelonan ku ta eksistí akinan i ku loke a pasa ku Eremías? Loke ta mas importante ainda, kua ta e lès ku nos mes por siña for di historia i for di e fayonan di esnan ku a bini promé ku nos?